Ultrapasa iha liña zebra cross la garantia ema bele hakat ho seguru, tanba iha motorista balun kondús ho velosidade ne'ebé maka'as, hodi la toma atensaun bainhira to'o iha zebra cross. Situasaun ida-ne'e maka akontese ba vítima Zuzelma Gonçalves, ne'ebé mate kedas iha fatin, hafoin hetan xoke husi motór ho marka Beat, iha área Fomento nian, bainhira vizita ultrapasa hela iha liña zebra cross. Komandante Munisípiu Dili hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo Comoro Dili, kuarta-feira loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Orlando haktuir, asidente ne'e akontese iha loron 13 fulan Marsu ne'e, iha área Fomento, loja Funan Buras oin, iha ne'ebé joven feto ka vítima ne'e ultrapasa hela liuhusi liña zebra cross, no kareta sira para hodi fó dalan ba vítima, maibé to'o iha klaran, suspeitu ne'ebé kondús motór ho marka Beat halai mai ho velosidade maka'as, hodi xoke kedas joven feto ne'e to'o monu ba rai. Hafoin haree joven feto ne'e monu, ekipa Delta baze informasaun kedas ba ekipa tráfegu investigasaun, no to'o kedas iha lokál akontesimentu, hodi atua asidente ne'e, no vítima hetan pankada maka'as iha parte ulun. Tuir informasaun ne'ebé jornalista asesu, família vítima lakohi simu realidade ida-ne'e, no lakohi rezolve kazu ne'e ho sistema família, maibé tenke lori ba prosesu formál. No PNTL foti kedas suspeitu no kumpre ona detensaun oras 72, agora nia iha uma ona. Kazu asidente fatál ida ne'ebé akontese iha área Fomento, loja Funan Buras, ne'ebé maka iha asidente ne'e, ita-nia sidadaun feto ida ne'ebé maka atu pasajen ba zebra cross, depois uma motorizada sira ne'ebé maka halai ho velosidade xoke ita-nia alin feto ne'e, i alin feto ne'e hetan kanek iha ulun, iha tilun no ain rua hotu. Iha momentu ne'ebá kedas iha akontese ita-nia patrulha sira ho ita-nia tránzitu asegura kedas fatin, depois evakua kedas vítima ba iha Hospital Guido Valadares, maibé depois de to'o iha sala de emerjénsia, la konsege salva, i ita-nia vítima ne'e hakotu iis. I agora daudaun lori ba mortuáriu, depois entrega fila fali ba iha família. Agora kazu ida-ne'e ita suspeitu ita detein kedas 72 horas, depois ita halo ita prosesu, hodi enkamiña ba iha Ministériu Públiku, hodi kontinuasaun ba prosesu. Evidénsia motorizada ita asegura ona iha komandu, para ita bele kontinua prosesu kazu refere. Ya, além de mós karik informasaun kona-ba Relasiona ho asidente fatál ida-ne'e, ita-nia tránzitu sira, vítima, família vítima sira mai hasoru kedas iha ita-nia tránzitu, halo keixa, i depois ita kontinua prosesu ba iha oin. Nia rezultadu maka ita-nia iha prosesu, iha hela prosesu nia laran. I depois mak ita sei rona ninia desizaun ikus ba asidente fatál. Asidente tráfegu ne'e akontese iha loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. No suspeitu ne'ebé xoke vítima ne'e ho inisiál MSC, enkuantu vítima ho inisiál ZMDZG. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.